egocyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu by'ugutuga egatiya yandamange nabo kubanyora imiyomo cyo Kisii asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society eyira angena Market Plaza Boigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyomo cyo Kisii eyo yakarukiru Falcon Station Boigo Nabuko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Chingia umwanchu murigereri wegetaseni kya Ndizi TV na bwansu bwo Gusii gena litkoria oli abere litero rukegima nanene kwa bergo kwego kya asoko bwatia emeroberi yonsi litkoria rero ekerorire litkoria Jumatato chitariki emeronkebere na isano nemo umutyenyino yokabere omwaka bwechiribere na meronko ebere nene na mangabere ka okorekana mense ya Kenya ekerabona tobere to kubwatira nabaliki baito na usangire ko rwase chinsinyo na sorongo rwa Gusii na gokwariganiria asenchera ere yobwekera nabona ngo kwariganime Emanyie Jumatato enseyemo eriyo nkumanyie nara yaya to kwariganiretie omugoroba orero korene tangan ke imati gatranya regatiari ngwariganiretie asenchera ere yobwingi tali maandamano arenge tali segiti arenge nigona kumiri sana abuno mu MCA abasigari gochobisiane gocha ko seria abantu asengincho mbabasa kurwa maoni yabo Omo MCA be wadi yage susuko gikerio gotomwa kwa abanyanyimbo ngo turubani omurobere mu gusangirira ibirengero by'abananchi asoko mu Rusiya bisi omukonyi bo mugavana tuomeranire buna abanyari ba masaba mete Nairobi tuachiramo na iki na kigerenga gitekenene una abanyari bari aba tuarigani pamete ga Nairobi Omo MCA be wadi yage susuko gikerio gotomwa kwa abanyanyimbo ngo turubani omurobere mu gusangirira ibirengero by'abananchi asoko mu Rusiya bisi omukonyi bo mugavana Brewers of poisonous alcohol, drug peddlers and barons belong to jail. Nege kurege tindi korwego gocha sabo ni bebinyuwa bitanche iri nabayigabo bisaba kwebwatani asobonye bwa marwayo Mwancho muligere lya yomnaenda mange ngo kwarigania lyo nkumanya senchera ere yowekirano ekera nkumanya una sensemo ya Facebook na bakogendera gotonyaro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyaro wetra Ndizi TV News baigase website ito na bokoya soma wetra www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga asobwamo eretriane Everlyne Osero uriyo koine kya chibicha neryo gichawe kera senchera ya bene nigakoro kwa Petronira mukeira ngo kwarigania obeko gusanga 90 wiko mweryo ngo kwarigania chake Emanyie Jumatato ensema senchera ere yobwikiranu awase abamenyi ko rwasensemo yari ya mutari ejo gotoka imeye wodi ya Masige East babere bakugania enyagatari ya betege gochaka korosi wachinga kichobora ibwo mucumbe omukoro wensemeyo ebe ege korosi wago kwana chinga kiechoni go babere bakwerera egatyama kongu ayoba wetera ayokonyora obuwenya nabona nigo bateruna amagacha yo arese chinseme choni go atkere koba amagacho yetu
Manduku egento baganire abarai korwase orogongo rwogo chamo na kubwatrana erio kogorora enyagitari eyo asoko bachinga kinyororo cyokonyora obokoreri asensemo yobowenya muri keto Paul Kapokara no roboti urwaso wime kurengana mo nabamenyi abega kurwasi nseme chiga chalia motali iyo tokeme ye wadi ya Masige East nigo bagendere ko bakwimurungalire kubwatekanamo ninyagitari yagachitwa saja iga enga kintambe anene chingaki omojumbe manoti alengo mu bunge wekabono nigitigarita ko balitombe into kurenganamo nabarabu bagoteba nechombe chikolisi na kurara saja iga ninyagitari ene korokuru manoti bakabana iga nanyine para otocyandegete nano chombe no chimenya tesku ninyagitari takonye turwari gutobwene nigo bagendere ko bakwimurungalire na kubolia aikurwa soro ngoro iga kubwatira na bunenchire ya muyokoro isinya gitari eyo elinyara ko bageko bakonya yakiri nyonyo mora inanja atokonye omo musie olegeti bana mitume atoligerie omorayo yo olegeti oromo omo chumbe amo atoligerie gabana atokonye egara turwarigu Kenya ukonyara wekero mujumbo biri motai pamoja na musie olegeti babwatira no mugabana batokonye galia motali aito cyanya gitale yabira matuka mange kuri yakarose tigu ebita bikaro subyanda yagitu yagitoka ona batojande gete nanyinabo niko bamentere nga nigo bale ange kunyara ko bakojesira enyagitale yiga ngonyine kingese kibolemo nabo bakomenta atwatebitu tokalime cyoga tokalima pi mutobori otobwatisi uyu wanje otobwatisi ndinturuete pakanyoye kekere cyo chiko sinya tantu bamente kirogoro tobanyoye ni atinini babekecho niko bakwerere njira bagendera ko bagochandika samatuka matambe kuri yo bogwenya bono niko basabira baraya baga kubwatira nerikoreto bogwenya angina sebale tote kakinya sawa atokonye echo yeche yani nyagitari yecha nyone kindike kecha abantu barwadwa ekaratu akoro nyo first aid ekana na umire nyono kokoro na bwanire bugai twachande kirame tukamage nembori kuoma na bona gekebere gekonna sio sinkogenda ngai mpaka kiamo kamango ande nyagitari yere nsali mutaki igana onyo mpai motale ngokwancha abanji baitu bamasike east twachandika baitu njira babwatangana kumwale ngokwanja makora masikani motokonye kurumbaraga mitume ndro siwande ochikinji bwanganye kulenjira ginko reporter getasini kya wanchite kya Ndizi TV incheko nkoro kwa Polycarp okara Miemo na umuriketo Paul Kapokara se oroboti ururikranu togos kabosioni go abamenyi kurwase bunge ya Nyaribari Masaba imeye county ya Kisii anena abamenya teime yo mucho Nairobi babere bawe sokya na kurwa okobo gose okogotwarege ikaro erigo kwanera chinchira au cyo kwegendereria okwana chingakie cyoni go baruro koboria bucyase abarai kurwase bunge yo ati abo mu waziri wetsemi Ezekiel Machogu na boigo umuchumbe Dr. Daniel Manduku kwene kia bunango basira bare asoko bakonya kwegenderea na mono konyora ribaga ase county ya Nairobi chinga kiecho nigo babere bakugikerya okungusana naho kokugendereta kwene kiwa ase gatia barai korwa county ya Kisii ase babere bakugania okoiwane gatia yabara yabona boigo amagendero kwene kiwa Frida Kerbo noroboti urwaso bwime Egesaku kyomo Gusii ekyokere isiko yorogongo rwa Gusii elyo kweligeria nigo kimukire getambukiro kyogo chamo elyo kwegendereria okwana abamenyi bebunge ya Nyaribari Masaba abo baleme county ya Nairobi chinga kibatwara egekaro nigo baenekia okubwaterana na boigo goskabosyo tuomeranire muna Nyaribari Masaba mete Nairobi tuachiramo na iki na kigerenga gitekenne una Abanyarwanda yaba tuwariani bamete ga Nairobi mangana manke ayago tusegeta na turanya ko batukwagaja negre turase esega county government ya Nairobi na kyombo Nyaribari Masaba ko benefit kurwa se government ye agati yabiriye baba bakomulikera ngamono gosirwa nabarai kurwa se bunge ya Nyaribari Masaba anene omuwaziri bwekisemi Ezekiel Machogu amono mubunge Daniel Manduku asokonyora amabaga yemirimo nigo baenekia okwelikia ase bali bakoleta chikosi iligokonyeka amatuko abosyo reko baime tunyaye korosi bune kyombe egigyo koleto munyawe bwensi piamo elinde wekera iga abantu baitumbanyare gokonyeka asensemo yekigasi namabaga ao ikira abarai bali baito tobwate ko Gusiari kya Gusiari ntobwate mugambi to mushimi woito Daniel Manduku yoro muchumbo ito ntobwate awa EPOCS Machogu Ezekiel Machogu
abo bonsi ntwaitewenga twensipi twabarigani naande nabuto bwate motu yaito wanangango torogo twara a database gose a list yo korokia abantu bali bali Nairobi kurunyali bali Masaba bali babwate basomire babwate kikosi awao lakini batabwatie meremo ogo chamo ko munyali bali nigo kwabo kwengencho asibaba gosanga ebirengerelyo ekera abantu baramo igo bagokonya kabwango kubwekera omuntu ali ndibicho kutano yongokiri gakora namanyira abandi abo ntamanyete twasangira kerenge lingere ntamanyete namanyire no yondekeria tamanyete okemanyire boigo nigo bagikiria okungusana na okokogendete kwenekigwa Emanyie County ya Kisii gati ya barai ase baburia gutwara egeikaro na boigo okoigwana kwenekigwa elio kwenekia amagenderero kungusa kwitamo okure kwengencho amangana ali agenderete gusijo kuno kurutana amagena ikotukunya gikeria bona intu abakachi ba Nairobi kuruki okwanyali bali Masaba constituency abantu baisaranse bachamo amagendero naro tutagete ayibuna yitu atakire na se Nairobi asenyali bali Masaba constituency muisaranse muisimiwa Simbalati Osero muisaranse muiwanane mulenta amagendero Gusii na intu tubwaterane kuri Nairobi na abantu bandi bonse ko bali diaspora tubwaterane tagendero boigo nigo okwebwa kugesa kukyo mu Gusii kwa bago kwenekigwa anene ase batigarite magega asensemo ya magendero mange bunantu abagusii twarabeire tutigire maega sa magenderero no ina banta bango konyora abantu tosomete lakini ntobatichi opportunity lakini gwetera abo mubwa umunyali bali Masaba twamanyire nga opportunity nyinge ntonyore na intu no nas tutigarite maega twachamo buna abantu bakorosio bamo gosemani na gorosia magenderero kurinde abamenyi banyali bali Masaba nigo babuligwe gwesokia asobonge kitariki 10 eliogosanga ebirengerelyo na boigo goska bosio yongoira nerimbu yamono aso mu Gusii Nairobi kurunyali bali Masaba twakiramo ndobwatera ngenene towoji gokora gojumotu ngongo basaba bali Nairobi onde bwensi urunyali bali okurunyali bali Masaba kitariki 10 tomerane tumuferiamo egingo ripotelia egetaseni kia Ndizi TV kurase county ya Nairobi elitariane Frida Kerubo Miamano murikeito Frida Kerubase orobo tiuru nechingaki ngana yokumurusi abisyo mokonyi bomo governor se county ya Kisii Dr. Robert Munda egendrete koreta umungsoni go ababwatani na boigabana inchi bagendrete wesokya na kubwatoka ebirenkerero byabo ababwatani korwase kyombe gya Jude Africa bakorawa nomo director bo Bernard Nyamwaro nigo babere ababwango boigo wesokya na kwase bakoko boko muswado yega na kumugania Munda wetigia emeremo asekeria amamo chamu bwatranite ngamo nayo bukurumyo muriketo job manki na manki Riberera lya kisiasa nigo rigendrete gukina Emanyie County ya Kisii anene mono igore umuswada boku mwaka isiko mokonyo mugavana bwe County ya Kisii Robert Munda omuswada obetage kubekwa bosi we bunge County ya Kisii nomo MCA we wodi ichuni Wycliffe Siocha na boigo gosomerwa amamocho anene mono ayarengete obokurumi 700 sorry and the last was trying in the south of Kenya shillings 300,000 which was delivered. Ababwango mono gwesoke n'abarayikuru asekyombe gya Juhudi Africa abo bako okoboko omuswado yo oyoligekiko mwaka Munda isiko asekerogo asengankelia abwatiraniri n'amamocho yobokurumi bono nigo twajete Gusii asengencho yokoriya omarembe na korwani obokurumi obubwakagire kobo ase serikali yetete Munda tobwatia masikani ase miaka yao ekerogo saba abana bakebuna aba gose bono ekerogo saba abana bakechibese 1800 ase kerogo egesinini ya shilingi 70,000 kwamana korichibese echo kwamana koimo korau na Bernard Nyamwaro mbamusaba omokonyo umugabana we County ya Kisii Dr. Robert Munda wetigia emeremo asenge nchonkeli ngamba bwati ogoisaneka n'obokoreri bwaye Sinyeshe na sisi kama vijana tumesikitishwa sana na hiki kitendo cha Munda. Dr. Munda, wewe ni senior person wa hii county na ufai kuchukua hongo kutoka kwa vijana kama sisi ambao tunajitafutia kwa jasho letu. Dr. Munda otoko gosaba lero nandi tali toko gosaba toko ntoliko gosorora
igoto kobori na gogochikanga orizaini ekiagara tobwanira tikobe deputy governor mbamoche egatia bareba kumwegerera Munda ase gosonania amang'ana siasa nabo igo obokenyomba karua se county government tigotebanga ng'agwaserigu naende nkobori omosikaizu Everlyne no mosike Emanyie mang'ana imwe agenda ibe no ng'abechi makinga mwasangi Steve Alika ng'agagenderete okwana igore ya impeachment obu no bolimo abantu baito bagusii Munda otigire amang'ana y'oborandia bantu baito nkobabori ng'aki ekero tokoimoka mambia samanda bano ewiki eye ngima ekero tokoimoka ewiki egoche ngima ekero tokorika rirube nkobori abantu ba assembly ng'a igomonyorire korusio omonto ya office ne senator yetu ya Kisii ontegerere buya senator nkwanye koriri haki no enelimo ase miaka 20 gwakorire emeremo ngokobori omosenator ito esegie ya Kisii taria esegi ya omogabano Kisii amona aba MCA bono eketigarete nkelinga ninki aba MCA barachigwetia ase bunge county ya Kisii igoro yokorusigwa isiko bosogo tigara kwa Munda ase ekerogo kuruase county ya Kisii ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi nase omuroberi oyo obogosangirira ebirengera ryokorwasa abananchi kubatikana neng'ane yokomurusia bisi omukonyi bw'omugavana nigo bakokorekana ase chinsemo awase bunge ya Nyaribari Masaba aho bakokorekana ase ewodi ya Gusii nonya nabo nigo abanyanyimbo baba gutenenia omuroberi oyo asegeka ase korende omumca wodi ya Gusii Anthony Nkundi abagako yokora ase abisi yaye korende nonya nabo magega yokorekana ase gekegeke obako goteneniwa n'abanyanyimbo kurwasa chisemecho nigo nonya nabo Ngundi abagako gikeriege korekyo na oteba baraboni go baganitie gokora omuroberi yo asenchera yo murembe korende tibamanyeti na seki abanyanyimbo batumwa eriyo koyotenenia omurike to Mildred Mumanye nekirana sensemeyo na gutwarganira roboti rwa senchera yo bwekiranu omuroberi bw'abananchi kwenana ebirengereri byabo igoro y'omuswada bw'okurusia abisi omukonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii Dr. Robert Munda nigo korekana ase wadi ya Gusii ime ya Nyaribari Masaba ase kulinde nonya nabo onyorwa guchaka enga kyobo bwabwata kubwatikana noko ba kwa abanyanyimbo abange ase nsemeyo ase omu MCA bw'ensemeyo Anthony Kerage aichanera egekorekyo itukoria rero ntwabwate public participation twabangete abananchi bagocha korwa maoni igoro yo korusi omo deputy governor Munda asobisi lakini ogoichana kwa bero konene nkulinga abasigari go batumwa bange sana korwa se chi sub county chinde bahachi cha kurunyamache kurunyango so bonsi no barenga na hintu ntwabwate kende gyonzige korwa maandamano ntwabwate segi otwabwate public participation twaseri gutwarushi gwase twarenge twabangete chieba chitu ni birogo twate guturwo totigento basa gutwara mukutano omondo ko twatwarira monene nabasigari barabange ntuntu abwatande mabe korende igo twacha singinje ya public participation turwa maoni aito na maoni aito tokorwa intubene unfortunately twanyara abasigari bakira abange togoshangana na abanki bakorire ki bachire nabatoroche no mukutano uyu abere gogotene tole no mushangao sana egento inchengo borgesu yehita yabere gekwira na insemono sana okoba ya siasa ndogondo intwe twachore tabantu baito egere bagambire igoro ya magendro banyari gotokonya buna abana inchi ba Gusii nyana bo maiga y'abanyanyimbo gokana omoyego yogokorekana nigo okorekana insi chitageka chinge ase barwa ebirengereri byabo igoro yokurusigwa abisi kwa mukonyi bw'omugavana Dr. Robert Munda ntutugaba nekole abuguriye ngo beyarenya ko muroma ntutokole rwegasi unandu abanyari bari gitoromete ebyo tigaba nagesa endanyo county mate onda ko tsayo swase gairwa se sheria ko tinera ororo ikiara tu ente ngabanzo to chorete na banta bangai pare county bono gaki erebuno mulisia ntubwe kanisa ko be exambe kia kango nero bwana tutugwata ko bakato tabisto kwelekea hujia na ndito anyore nero gututindeka bono rendo nyikire ngango tutindekari mbaro abanje tobakonya mwana inchu mutaka buna inchu segite yako rwandiko wakati unakula peke yako na wakati wa kukufa pia kufa peke yako. When you are a leader, you are not allowed to participate in MCA as a corruption. We don't support that.
tigasharia bwati monda na monda tigagendeka omwali oyo nigo omoyego oyo oturubanigwa n'abanyanyimba abo enga kibagenderete n'omoyego oyo ase bono omo MCA bwenseme yo Anthony Kerage agikeria egekora ekyo bonareta obisiane manga abantu tigatokora omukutano oro naende omukutano erire gafla nonye ebinto twabangete bono mbibeti kiabanga ngwa kutorichitia gas tokora omukutano lakini eteri buya koba intimidated na nenchera yo koleta abasigari ase ebinto byo mwananchi ebinto bitabwati magosa tali maandamano arenge tali segiki arenge igona kumiri sana buno mu MCA abasigari gochobisiane gocha ko seria abantu ase ngencho mbabasa kurwa maoni yabo we were very peaceful kero mwananchi akorwa maoni yae kulingana na mangana amonda na impeachment yae igonja arenge na maandamano gosenesegi igo I want to appeal gocha serikali omwananchi no mwananchi aso gutumika abasigari no manyite na aso tali gutumika abasigari no manyite tiga tubwatiri chiko bunarire nande tubwati omochoka asore igo am very disappointed ne ngane yakorekana rero gesusu nguripoteria egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi Miamono muriketo Mildred Mumanya se oroboti urumurobere obuno yoboigo nabagokorekana ase bunge ya Kitutu Chache South awase orobere gokorekana ase chiwodi sate wodi ya Nyakoe wodi ya bugekana boigo Osero kurinde abamenyi korwa ase chiwodi bere Nyakoe na boigo bugekana ubesokie eri osanga ebirengerero babo abamenyi korwa ase wodi ya Osero nigo barokana gotaisokia ase nonya nabo bagokwanera engane yo na gotebati babwati chinga kicho kumurusia omokonyi bw'omugavana korendechi ekibaganitie na magendero korwase abarai nigo babagusanga n'umurikyo Dipon Asanya Sabaria ya maseyemo imeye bunge ya Kitutu Chache South chingaki omurubiri bwoko sangereria amaoni kurwasa abananchi aso kumurusia bisi omokonyi bw'omugavana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda omurubiri ywe onyara goikirana imeye chi ward ao imeye wodi ya Nyakoe ni goikirana gokora wano mu MCA Cosmas Oyagi anene asibanyara ko mumochi omukonyi bw'omugavana kubwatiraniwa nobukurumi Mheshimiwa Monda nakagere ko mukagerwa yomo asa abantu bali bagosaba abana baito chibesa so mu speaker karuri ngai toche ase chi wodi chitu torwete tobori abantu baita maoni nkibatagete korwe rero narangirie barasa kubori abantu baita maoni nkibatagete kekorwa ase county yetu ase ngenje county ire bintu bitereine epacha jitwa eto tianya gukora gas so mase chi newspaper gote gutorenga obukurumi mbokorire ase county yetu na nene mono no Robert Monda ase aetwe amaki ko turi no muichano manene buna intwa bangina abana baitu bagotoiranira nka ono barairana ko chaka gokora oboibi bataringi ko babaibi wetera asobokurumi bwa deputy governor achakira ase county Daktari Monda nari bari nganga abuna bokuru bosongo ya namaguru egento gokora bwatenchira genda kana masikanie ari twagochorerete ogende okora ibintu byao otigere arati egasiere enyororo chinga kiecho boigo gati yabamenyekuru ase ward ya bugekani go batwarege karokenga bunekyo ase banyara gusigeta omu MCA obo okuru kwa Richmond Manani ase bamubori anyare gwetia omuswado yibo kumurusia bisi omokonyi bw'omugavana ochiase mu deputy governor Dr. Monda amangana yogo kumya kiara Dr. Monda ikorerekana abantu aba bakurukuchie executive umuntu okori ku musaro mu yakwawe million Monda akori yange million yomutinyi twamanyira konyora amangana na Monda nakaireri 800 ari tubwata abana chigraduate abana basomete batakirwa konchigas kwamana konyoranga nandi Monda na maki akari gusaba ekerego ikenga kiyo gwa kuchikura ogende mali otabwati shuguli ende kerengereri kende gya kabere etutagete Monda agendeka omwesimi goitori chimonde kare gwachire gari parliament yendo tebenga kure sensemo yabo gekabanyina bonsi bia bamu abatebenga Monda endeka we suspect asensemo yende imeye ward ya Bogisero nige birengera likurwa saba na inchi byarenge ebyao omurobiri oyo tojieti goikirana ase banyara gotebanga namagenderero batagete nakoboria Monda gotigara bisi elio gokora emirimo boikiranu amangana nala tukumeti kurwe county toigwete nga Monda ngurusi gwale asa mangana abo yegenka
bono tukumetinga abatu abatomete bachiko toretera mang'ana yegenka gose ne gasi bagotokorera boniga na magendo tutaite ande tutaite tomeki chi group simba tokorere gas onyare gotoroni chibesa tokorere biashara mang'ana na siasa bono tari bono gataringa kia siasa abantu twachorete tiga batokorere gas muna bona abana ngoja bare batakere chibesa chibasa rito ichoreti ntorachirora amang'ana egenka tiga kwanu egenka ugikaba rosi para chonsi pibo gusera abarostia eme monto metio mwemsi oyo omong'ano no mong'ao mwaigwanaine babere mwari gweta muri babere gwateba munda nere ntagete ambwate sikuru nyari bari nyore chikureje enje tokore gasi yam bono waikira so deto moimbichi na ande bitina bianga biri nga munda mba myoga mba na mba mumurumu abana na jete mbete aya kamugwata ebinte bitigera batureti banga bagambe bona mangana yo goteba na ndo toretere mundu to moimbichi tekonyarekana toko sabo morembe hinko ripoteria egetaseni kiao na mbeyemo kia Ndizi TV kurubu gatagati bwe bunge ya Kitutu Chache South ilitaria nenigo nkoro kwa Dipon asanya Asensemo yaye omo MCB wodi ya Osero Vincent Abuga nigesokia na gukwanira eng'aneyo asabaga kumwegerera munda na oteba buna tarikorwa abisi nigaragendera gutigara na gukora emirimo ase aganirie munda amono mugavana Simbarati gochamo na gusansura eng'aneyo asekeria tere na chinga kibakorete okoiwana wokubwatiranira okorera omwananchi be county ya Kisii amagendero abantu tibare nkoro na igotari chinga kicho kuriya ebirengerero kurwase abananchi Gazeti notice njatebete ngango twarenge public participation yarengo ukwanera okurusi gukumoske Robert Onsari Munda lakini unfortunately unango kwana igakurumambi nonda igobisi ase ward ya netinda bebe ko receive bantu bare ogora public participation ekerenga ngeringa is an indication ngambari nge tayari because umurubiri ogendrete kuringana n'abananchi mbago kirinoro iye kinare goteba ngeringa personally uno mu MCA goso no mwakirishi we ward ontagete goteba nga umurubiri gabo ko imbicho mugabana toriye solution yo gokonya abantu ba Kisii County nabonde goteba ng'emekone yetindiko nyentate chinga kieji gatire chinga kichito biya turigiri bagalio gokora abananchi baitegas Deputy Governor ekireba umeranete no mugabana bakarosie korabo yo goija kuburi burayi bwa Kisii County. Some of us we were not there na ende baira net back to the drawing board babura ninge keretu ajitamo ingi keretu igwana neta what was a manifesto to arrest abananchi tuchaye ko bakora tebenga monda is there to stay tariko genda ndos tutike go spend jibesa chinge kunya gokora yuri aresu nabona rero abantu bakora public participation n'ekibesa bayetu bamobilize abantu erinde baje banyakuoga oroba kibesa onye kyarwede kimobilize abantu kibesa inkyare gobekirani gwamo kikonyo no nabangi nabagenda bagore no nekinyanya bataye kon bamendu kibesa sebyombo turigeri abana inkyira yoko bagora no nebintu ko bagwere na kurwase kyafutamo bagende school batumye igonta yete gosaba ngoteba county gani county yarenge omorembe na kiara ko babya naende toira ni omorembe ase county itu ya Kisii toitabe gokora abananchi egasiri badojorete Nabamenyi ikorwa se wodi yabo chie bungi yabo machoge burabwe county ya Kisii ni gobesokire na kumochia oburayi obobe bwaye Obadia barongo yoro buchumbe bwensemeyo asekeri abagosereire gochia gokora korobekana erio kwemurunganiria obokoreri obo na kumugania abega kurigereria achie gatie chire chiri abetega kubariera abamenyi bechinsemecho na gochikirania omuriketo Frida Kerbo na mange Okwemurungania nigo kwenekigwa ase kenyoro kia Nyabongo kubwatikana no gutaisanika no boraibu mubunge obumachoge borabu Obadia barongo okwana nigo baenekia ogochandika anene ase ogotagorigwa omoromu oyo oraterire ase Obadia aberiga kugora angao eliokorosia chipara boigo nigo baerera omuchando bokuborwa gwestima ase transformer yabeteke gosarika goikira bono iga etararosigwa turi banyabonga bayibore banyabonga twachandike ebintu byete byonse bikoborwa byati gukabe igorusiko moromu gorusiko tubota mwana munyabanga kubikuna intu bintu abana baito mbabwa tina olesi into bakorera bono to singa boko chibugo kya na yo mekonde school mo simi barongo ndio banda to korera
Toto bakojikura. Toto kwenda abana banyorere bora busi bora basomero. Engane yoni goya egwokoboko no mugaka Suleiman Morekamu aseba gosereirie okorobekana litkolia Jumatano onyomubungo yota kwimukia getambukiro na bayo gokora amonchereria yo. Ana bakuranire. Tindikoira na maera mingi na andu mwasirisia bwasayo. Rondo tinga twachande Nyabongo. Aso umuriro to cyane tene kipara. Ngendo tenga bono umugambi. Twagwaye tugambi tuinyure 1900 bono Jumatano ego ngokora tuli maandamano. Ogotarosigwa gwechipara asensemo ya bochi ngati ya biri bya rentali birera gati yabamenyi bensemeyo. Ekero nkoligererie egento gya tusumbua tuje kuchaka kuandamana gusitoberamo tukuburi ubumaine bwaitu nkeringa chipare cheitu chia bochi more especially asensemo li tembu location pare chunchi nyakoroshi bulinde chipare chinde nkeigo chia bochi chia kuniru mchiri chikoirorwa lakini chipare cheitu chia bochi tichiro siri nchiana koroshigwa na inde karo chikoroshigwa chikolemwa chiabe kwa moromu yotari gutabukie para Tinga kechi oboigoni goba mochia ogotaroserigwa kwegetigie chigosori kia Nyabongo asemia kene bono asinonya nabo abasaye basinyirie gokinia ebiegwa byabo okwanani goba enekebuna nonya magega yogotara asabisi yomobunge barongo gitambukiro kende tikera imukigwa kwanera igoro yegeti kia Nyabongo egeti gitu kiabere ke gitama tukamanga ngemia kene twachiro bisi yo mwesimiwa barongo tonyora abaneba abachiri abafanyikazi bae twabatigera iki information mbari ko twakenda egeti yitekere kebe bana tosinyire ngai bago chiasara abana egeti ekegegwana karosigu abana baitomba bwa talent Boigoni gobaenekia okwebwa asensemo ya magendero anene ase obokoreri obwa beire bokwirana magega nigo baorokia okoge chigwa mono ase bairabuna nigo babeire bagochaywa no nyamagega yogwa kachikurana boigogochora abarai babo bochise itandoro jimagendera gokono twachore tabarai ntwaba oche kolekana ngeto kugambu bobenye to kuguru ngakibona twaroriru paka twarori ngeto gwende kuguru obajumbe batanga bari tokana twabaji basange batwachiku bona magendo tayo tura ngende kyange chirisa wane kuborio nyendi ya nyari kana mwezo barongo ochichori geringa etransforma ya bandu banyabongo nkitari koregas ekara chingongo chinde okogenda gwa change transforma chiasa kandi gwa change ntuinki na intu nabantu abaochigaiga na intu nabantu gwende kurigire ne byongosi batachora Frida Kerubo, Ndizi TV. Totigarta se bungeyo yabo machoge burabe county ya Kisii nigo egati abamenyikuru ase chinseme cyo hanene abaremi babere bakogokera okobwato kwa moyo hanene ase sub county ya Kenya nigo bamwakere mbya mono omuchumbe obo Obadia barongo asoko enekia emeroberio emikiranu na goikia oboyo ase chinseme cyo ase borigo baboriwe kwenekia abuna betumire asoboreme bwabo eryo gokinia rigesa Julikerbo noroboti urwasobwime Gatie chire serikali nene yabetege kuriera abananchi nigo yabage gwikirania asiare toboyo bwa baremi imeye sub county ya Kenya eyure bunge ya machoge barabu gwetera omubungo Bonolfason Obadia barongo waziri w'oboremi imeye bunge yo Bernard Asinavi nigo enekia ogwikirana kuboyo bu borakonya baremi konyora embusuru engia. Mimi naitwa Bernard Asinavi, ni ofisa wa kilimo wa Pomochoke Porabu sub county. Na siku ya leo tumekuja hapa ili kupokea mbolea ya subsidized fertilizer kutoka Cereals Board, National Cereals and Produce Board, ambaye inasaidia wakulima wetu kupata mazao mzuri. Korengana no waziri oyo ni gateba koberi akabere konyoro bwoyo boigo ni gatogia konyoro bwoyo bokobubuya ase asabire abaremi gwikirana se chobisi chomo DCC okenyenya. Katika serikali kuu sasa huu ni wakati wa pili tunapokea mbolea hii, na tukilinganisha mazao kama ilivyo hapo mbeleni, mwaka huu tulipata mazao nzuri kwa sababu ya mbolea hii.
Kwa hivyo mimi ningependa wakulima wetu wapate habari kwamba mbolea imefika hapa sub-county, Bomachoge Borabu sub-county. Tumeweka kwa boardroom hapa ya district DCC ili wakuje kuanzia kesho. Voigo Eric Mogonchi oyuoro muteneneri bw'ebunge niga kero mosike barongo mbuya asega sengia agokora niga eneke dipoti eyu yoboyo kubekwa no mweshimiwa barongo Marieta Njenguru Eric Mogonchi constituency manager ya Bomachoge Borabu togwakero mweshimiwa barongo mbuya mono aso kolega asine serikali aso kolega asibutuko na mugaso gwakikisha ya kwamba obuyo buiga bwareturu abalemi ba Bomachoge na Borabu banyore elinde babebuna abande babuire mugondo banyara ko babakobekere imeri byabo elinde Abamachoge gusa abantu bonse kwa jumura Kenya banyore ndagera ntaito kubanyulinga edipoti yiga talibona ya chengeni ku last year no yarenge mwishimiwa gwakititayaresiri akayereta agaiga last year na lero ili nili yakabere edipoti yiga koleta rubuyo igobona ngusaba abasani bali baito gose byongozi biribinde bigote abanga byatolete ile dipoti Kenya edipoti no yarenge ku last year nyarete tubuyo nande yaretire this time tigaba gambe basikane basikeme baga omwishimiwa barongo taragende rusa no ali nero omwishimiwa Bomachoge Borabu igotigaye gwa masikani nande area of jurisdiction ya Bomachoge esikwe abamenyi bensemeyo nigo bagokera okoretwa kwa moyayo asebaro chega singia yo mubungobo asebo igo basaba mubungo South Mugirango Silvano Osero korenda amasikani areta nkoro ku Vivian Mukeira igo twagokire ko robuyo konyeto kwenda guchiari kiligors twakera ni gokorwa mpaka Marogo lakini mwishimiye to kori yabo kotorete robuyo na entonyo robuyo bweta botora borange na enturusko dukato ento tusimekire tumebeto mugondo egendo naragotebyo mwishimiye goito Osero ntomosigete arende mebaga amanyana Bomachoge nere na Mugirango nere igo ka kore biashara bire bwoye otema korigere nebe tarigerie biashara biro bande igo arende omubaga ngwenda street paka ase mwishimiwa okorukunga Silvano Osero ekera chite omobera na korete gento kibosoku sana agokaransia abantu bachore to mwishimiwa patia ako babekera ini bakaranza uchaka kubasera ekera aliko basera no muchumbo gaiga Bomachoge Borabu gusa aliko basera injira no mugavanale gingo reporter yegetaseni kia Ndizi TV amareta Njuli Kerubo Ekanisa yegi Adventista ya New Life yegotoka imeyo muchobo songo niga babetu bagotwara omuyega bwokwego kyegosuyo manyikanite buna Funny Day abwa basubati yokorekanete asegeti Yesu ke University ya Kisii no muroberio abange babete bakogokera na gotayona nigo ogokonya asokoreta obwa mateboro bya egatiabo na gokonya ase okurwania amangana au gusamarwaire au ase emebere yabo muri ketonde mo Stephen Norbotyuru Buna enchera yogo sirana abasubati be kanisa ya Kisii New Life SDA nigo batwaro gosanga kwabo kwa bene gwetera chigosori asegeti ya Kisii University kibagosanga na Ndizi TV nigo baenekia buna oyo ngati yemeroberi yabo yenga kigo chia seyende erengete ko bakonya kwegendereria. We are in the women ministry. We come out for social Sundays to unwind, to refresh our minds, and to talk about our wellness. You know, as ladies, we have so much to carry in our bags. We have so much responsibilities, and it's good once in a while we come out here, we socialize, we play like little kids, and then we unwind and we start the week afresh. We've come out here to socialize, to feed spiritually, to bond as a team of women ministry, to encourage one another, to have fun. Ase chinga kechi abantu abwate mechando akia bongo ne chinga kichinko ngucho bogima chigosori nemeroberi bune yeiga nigo yake irwe koko asogo kiara ni mechande yuo na gokonya emebere ko babuya. Of late, as we know, we have quite
a number of diseases, that is lifestyle diseases, which come about due to not exercising. So once a while we come out so that we can exercise and of course put at bay the sicknesses. At the same time, we get to have a nice time out here, have fun, make jokes, run and play all kinds of games. Abantu iramanga yitubwata n'abangina so tutari exercise so korea less busy megongo te otokolema so ko nyomba kwa ndega so at the end of the day megongo ya kuruma mubere tori kwegubuya ubwate stress yo mutu so karato gochega in fact it's fit for our bodies to do such an exercise for today. Ogosegeta kwa bangina banasa abantu kwebwatania ne kanisa bunenchira yokuyaga kemoika. Kisii New Life Church is an SDA church and it nurtures ladies of all ages, and that's why we are all here. We are of all ages, from the little girls to the big mamas who are correras. And so we invite our ladies out there to come to Kisii New Life Church. That's where we will get fellowship, we'll get to know God, and we'll get to socialize. Come out here, play, dance, and refresh and start a new week. Alafu ne kanisa ngoto konyerego bond kumanyana na kumanya ko ikaransa na korengere ringi torakora n'abangina erinde tokonya bangina banda abalisko narwanyare kumanya Nyasaye na litwanyara kumanya ngangu bwate shida na litwanyara gutalirana tokonyana n'abangina. So it's something we can encourage other women to do, because at the end of the day we are going to sweat and be fresh at the end of the day. Kuripoteria Ndizi TV kurwa segeti gia Kisii University elietaliane Ndemo Steven Captain 001. Miyamano muri ketonde Stephen ase orobot yuruma nchumugeri wekirawo nonde trainda sumutimukimoke tokoiranta sase semo ya kabire studio tumanyore Victor Sultan Ubangi atumanye nara ya twariganirete imbe Emanyie chigo sorry tobasa guskare. Lois Academy Kisii, yere milimani, angena milimani SDA, neskuru yekerero yoboruso, ibuata aborokia begiribuya, ire asato erero, aborokiwa bagosomera, nigobo bwate chigari chobo sombi, asebali bakurware, amache yuweshibia, na boigo konywa, chinyomba chakebara, chinchenu kegima, ribagarisa ine, liaborokiwa kokosoria, negukini biabo, mbabwate abarindi aseskuru iyo, na boigo nkurwa bali echai ya sanne, na lunch, kubwati bali omurubli CBC, ayerera bwango, onyorori bagasi skuru iyo, omwano, abegati yabali yabake, bakonyora migilyo, yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabire isano na iseto isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere iseto ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power.
Yase competition. Nkonyarande ngoba ngingotware gasi nyinge koba abasaje. Yani umuntu agotaka omoroseri egenime ana nakine kemaene oyonko korare gasi ebi. Bona inse banyorekera umuntu akoire gasi, banyara kwa mokoire gasi engia. Nandi bono metoko nyono umuntu akwe omoyo, andi kwanyara ndi mambi nando nyare kwa baka koirana. Ote nandi tigangenda so mwisiko nangorete gasi engia. Ese gasi ya rontanga inere. Nebwati challenges. Lakini nokoremere challenges yororo. Nabo konyoro kwa korege kwa rosirie gento maybe gose spare abunekire. E customer yumba ke korami. Lakini bona ye turiko bagukwiraniria senge njama goso nae gwakora. Turiko moirane ayo gokira kwamutei namagosa nakitogo kora. Bote nabo konyara kwa bagukorubesa nke na nje narunge. Ukwanyara kwa trento kirikwa mubekero genda. Customer na wako mokorre gasi osoko kate ingo kore trande besa ogenda boso kwa enusu oko muboli lindo korama to kirogenda. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Timu ya Arsenal nigo egendrete ne chimburo chiaye yok chokane kingan konyore chi point chinge asoko gendra kobua ebiminano vinditigma aseligi ya English Premier League asekimeno ye kende Arsenal nigo yabayikolete timu ya Newcastle chigorinye ase ayemo nakugendera kwementera chi point weka emirongo etano ne tado naisano naisato se table ye ligi yo ya English Premier League chigoli cha Arsenal ni go cha chageta se dakika ya 15 na gatatu maiga yo mogosolia bottom man we timu ya Newcastle weka egoli maiga ya Kai Havertz akabeka egoli akabere asiteka chimirongo ibere nanye Bukayo Saka maiga yo konyarbo konye korwa se Kai Havertz ni go akoleta mwana kwa isatu se resegero se dakika ya 50 mo na gatano ye Jacob Kiwor yole evegi Arsenal kobeka egoli ende aseteka ya 50 mo na kianda egoli ya bene ye timu ya Newcastle nigo yabegetwenere Willock aseteka ya 53 nainye na kokora amangana ko chigolinye ase ya boikarabono ase ligi ya EPL Liverpool nigo batanga inene chipointi 50 mo bakwatibwa asobwange na Man City chipointi 50 na kianda Arsenal bali ase ibagari ya gatatu ne chipointi 50 ni tatu manchumuligeni ngo kwaligania ase Emanyie chigosori toye kimanyiro lyoto kwirana ngumanyali ya gento kolekana ase ebinyoro yetu. Chumolili rietariane Victor Sultano wangi kwaligania ase Emanyie chigosori Emanyie chigosori to yachake korwa ase ensemo ya Cardinal Tunga Mosocho abu ase minano bya Mozart bet ase round ya 30 na kabere ose round of 32 yokorusania ibya chakirabene ase chingongo au imense ya Kenya ase timu ya Nyamira Super Eagles ya siretiri bagali ya bene maiga ya Kariobangi Sharks yaka egoli yemo ase bosa ase menebio ase ibye benegetwe ase chinsemo cha Cardinal Otunga Mosocho.
gukwana maiga yegosoli y'umwanchomo ligereria ni gomokocha gwitimu ya Nyamira Super Eagles atebrebuna okokosorio ni timu ya Kariobangi Sharks no kubeka ange gosene njira ya moyo gwesemia anene chinga ki Kariobangi ekosoria si ligi ya nene ya KPL timu ya Nyamira Super Eagles nigo ekokosoria ase ligi ya Division 2 na niga ereirie amatumaini ya nga ekosori ya negative ase kombe kyo kya Mozart nechie kokonya etimu yugosuka gwichia se ligi ya FKF Division 1 na sensemo yabo Kariobangi Sharks nigo bago kirete ubuyobu na gochengera egosori ya orotigwe nabamura ba Nyamira Super Eagles. William Muluya mkufunzi wa Kariobangi Sharks haijakuwa rahisi. Saa zingine labda sisi pia ni kushukuru kwa ile goli moja tumelipata. Hatujapata fursa nyingi. Nasema labda Nyamira wamepeana yote kadri ya uwezo wao. Wamekuwa timu njema, so ukiangalia safu yao ya ulinzi wamejipanga vyema. Labda kufungua dakika 5 za mwisho na haswa labda makosa ambayo wamefanya ya kulala penalty ni saa zingine ni uzoefu tu. Uende ukasema labda tumepata bao kwa maana kuhusu uzoefu, lakini kwangu nami sisi sema labda nimekuwa na mchezo mwema haswa zaidi ukizingatia kwamba sijapata fursa za kumaliza mechi mapema. Kumekuwa na majaribio haswa kwa wale ambao hawajakuwa wakipata fursa ya kucheza kwenye ligi kuu. Tumekuwa na Lennox Kimani, tumekuwa na Di Maria. Wachezaji kama 4 tumewajaribu. Tumekuwa na wale ambao wamepumzika, wale wamecheza mechi mingi zaidi. Lakini imekuja ikawa kwamba lazima pia tulipaswa kuwapa fursa haswa kipindi cha pili. Ndiposa tuweze labda kupata fursa nasi za kupata bao. Imekuwa ngumu zaidi haswa kipindi cha kwanza kwetu. Kombe hiki kwa kizungu utasema labda ni shortcut ya kwenda kucheza Continental. Lakini inahitaji pia ustadi. Nasema labda kwangu haswa ni kuangalia kuzingatia haswa kwamba nina ligi pia, nahitaji points kwenye ligi, na kikombe hiki pia huende ikawa ni fursa ya wachezaji wengi ambao hawajapata fursa ya kucheza hata Continental kupata fursa. Naitwa Felix Nyango Tindi. Mimi ni coach wa Nyamira Super Eagles. Game imekuwa poa despite concede bao through penalty na vijana wali lose concentration kidogo, but wamecheza according na venye niliwaambia. Sasa hii tumeona at least tumelearn kitu. Tumelose kwa timu kubwa yenye inacheza Premier League na vijana wamecheza na according na instructions, na pia kwa ligi tuko namba 2 sasa hii. Najaribu tungangane tuingie katika ile Div1 na tumelearn vitu mingi hapa. Tumelearn vitu mingi sana. Imekuwa pia tukiangalia tumeanza hii cup na Premier League team. Imeonyesha si pia kenye tunafanya huku chini na vijana pia wamejituma na wameona wenyewe pia wanaweza cheza wakipewa platform kama hii, wanaweza spread their talent, na imekuwa poa. Kila mtu ameona venye na vijana wamejituma, na hata coach mwenyewe amekubali hii kenye imefanyika. Hakuwa na expect tunaweza mhold hadi apate at least to concede. Tumuriria asengencho yebiro nganchire nkolere umurubiri obwe Emanyie Jumatato gabwe egere tokwera na chinsato ningochie gukomanyinga na Lydia agenda tekorwa chinsemo chinde chia egekombe kya Mozart betri bagalia Everlyne Osero korwa sensemo Emanyie Jumatato niko twagweterana na Petra Mukira kone kinga chibichane ryo gibe yokire asenchira yabene editaya na Victor Sultan wangi endera gutugwatia asemitando yito yonsi ya kijamii Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News. Twara oboriyo buyatumira na chinsa isoto.